At work, in your car, or any other place. Listen to 89.9 FM, Aruba's number one radio station. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidad, bo siguridad ta nos prioridad. New India su compromiso ta brinda bo e miho servicio pa seguri cas, negoshi, propiedad, bo vehiculo y mucho mas. New India, bo trankilidad, bo siguridad ta nos prioridad. New India. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishitá nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. djabièrnè i un bon wikènt i bon bini na 90 Grado, bo kompas di notisia akinan na Kanal 90. Kaminda bo ta haña tur bo notisianan di mas relevante na un solo lugar. Ami ta Jenny Rey Derks i nos ta duna bo un gran bon bini na edishon speshal di awe di Notisia di 90 Grado paso awe e programa ku ta trese boso e notisianan di mas importante di momento ta den un logro. Nos ta den un celebracion. Sí, awe nos ta celebra un gran logro. Noticias di 90 Grado a yega su di 100 episodio. Imagina bo. Asina mes, nos ta den un celebracion ki den den studio. Y primeramente nos kier agradeci tur nos oyentenan, tur nos colaboradornan, tur hende cu a duna nan contribucion, opinion, sea ta positivo of tambe esunnan e critica constructivonan tambe. Pa e programa aki crece y sigui informa nos comunidad cu claridad y berdad. Nos ta sigui cu mas dedicacion. Scucha den background un aplauso enanan. y manera ta bisa, nos ta sigui cu mas dedicacion, mas compromiso y claro pa nos por tin tur e noticianan di mas actual pa boso. Y pesey mes awe nos kier a cuminsa nos edicion special aki di number 100. Ku entrevista ku e team kinan ku ta ei huntu ku nos den studio. Manera semper nos tin Desi den studio, nos tin producer Carina Wever, pero awe tambe nos tin e e brain tras di 90 Grado, esta GD Arends huntu ku nos ku ta bai kombersá ku nos pa nos konta boso un tiki kon tur esaki a kuminsá i kon nos a logra yega te kinan ku ta nos di shen episodio i sperando ku nos por tin nos di 100.000 episodio tambe. Nos por sigui bai hunto ku boso. Duro. Duro, asina mes. Hopi contento ku boso tei awe den studio. Gidi, laga nos kuminsá ku bo. Pa bo konta nos um, Bon dia, bon tardi. Feliz merdia. Kon 90 grado a kuminsá? Kiko 90 grado ta nifiká? Um, wel, el a kuminsá dor di ku mi ta tin un tarea pa hasi pa bin ku un programa nobo. Pero mi no ta kier a djis trese djis un noticiero nobo mane tur e otronan. Mi ta kier algo, trese algo diferente, um, algo mas den loke ami ta haya ta eh, noticia korekto. I um, ya, ku variashon di loke ta de norm awokinan. I Pa no keda pegá den e mesun ya sensacionalismo ku bo ta wak hopi, anto bin ku algu diferente. Esei ta to e meta eigenlijk. Awor kon pa forma nos team great aki ku nos ta? Uh, ambo, esei tin manera dos aña in the making. Pasobra mi ta to entrevistá ku diferente team ke kone i no ta to click. Anto mi no ta ta haya esunnan ku ta to actually like riba e mesun liña ku mi ku e pensamentu di kiko e notisiero mester ta. Anto te e ora ku a sinta ku Karina, anto e ora mi di ya, esaki ta esaki ta unda mi ta kere ku it will it will be the perfect match. Anto ya. Ku Jenny mi ta tin basta tempo kaba ta kombersando pa e bin hasi e notisiero, pero kada bes ta bira, ey, pero ki dia nos kuminsá? Mi ta bisa, wara mi no haya ainda, wara mi ta bezig, mi ta trahando riba dje. Dus, si, asina un tiki el a kuminsá. No, e ta e ta hopi great pasobra en berdad mande bo di no ta ta algo di un dos luna ta ko di aña. Nos a sinta papia hopi tempo pasá en berdad. Tokante kiko tabata bo e idea ku bo ta ta kier i en bèrdat bo a forma e tim asina ei. Nos no ta solamente nos kuater, nos tin mas hende ku ta buska notisia, hendenan ku ta traha ku social media, otro kolaboradornan huntu ku nos. Dus nos ta hopi proud, nos ta hopi proud kon esaki a sigui. I kiko bo tin pa futuro pa 90 Grado? Futuro ta Ya ta hopi kos mi ta pensa, pero eseinan ta ègt futuro futuro. Kort future ta ku nos mester traha riba e parti visual. Esei mi ta bezig kuné, mi ta kabando ku e studio pa nos por ya nos por kuminsá wak e team tambe. Nechi riba social media ku tur hende por konosé Jenny Rey. Right? Esei ta, esei ta nos, nos current goal awoki nan, pa nos realisá esei. Si oyentenan keda pendiente, pasobra en berdad Gigi ta trahando full speed ariba e studio aki ku ta bai keda magnífiko. Bo ta bai keda ègt sorprendí kon bunita e studio aki ta bai keda, kuantu dedikashon i amor tin hinká tambe den e proyekto aki di 90 Grado. Tambe nos tin, manera semper mi ta menshoná boso ku huntu ku nos den studio na final di notisia semper mi ta menshoná ku nos tin Karina Wever. Ku ta nos producer Karina. That's me. Nos. Konta nos bo experiencia tambe ku 90 Grado. Ah, Jesus, unda pa kuminsá? Um, bon tardi, sowieso tur hende. Um, mm -hmm. Ma kabi papia siman pasá promé biaha ever. Berdad? Sa tin un entrevista ku. Sí, un entrevista ku Lelicia. Um, ja, mi ta aki den tur dia i skondí in the background, pero um, mi ta wak tur kos ku Ta wòrdu traha i mi tin ku bisa ku mi ta hopi proud ku nos a logra te ainda nos ta logra di manifestá e vishon ku nos a tin den nos mente. Vooral ora ku Gidi approach mi ku e idea mi ta hopi excited di biaha paso mi no ta un hende ku ta big fan di news juist pa e motibu e motibunan ku nos a menshoná ku nos no kier bai den e kategoria ei. Mi ta haña ku si bo tin e atenshon di hende E ta algo hopi powerful y bo mester hopi consciente di esey y hopi responsabel. Dus esey ta algo cu nos ta purba di haci. Nos ta purba di ya cu nos tin atencion di hende pa plant seeds, pa planta simianan positivo tambe, siña hende cosnan nobo, cosnan educativo cu ta yuda hende habri nan mente un poco y pa siña tambe pa wak. Ku realidat tin diferente ángulo semper. A mi mes personalmente, loke mi ta gusta di 90 grado ta esei, no? Manera ku bo a kaba di menshoná, nos tin un tiki di tur kos. Pa esnan ku ya ta bin ta skucha nos te ku awe ku nos di nos di shen episodio, from day one a ta skucha nos, boso sa kaba mas o ménos kon nos notisianan ta. Pa esunnan ku ta join nos Ultimamente mi ta splika un tiki mas ku en bèrdat nos tin, naturalmente nos tin lokal, nos tin internashonal, pero semper nos ta purba di tin e notisia positivo, sea lokal òf internashonal. Nos tin tambe e notisianan edukativo i ku nos ta haña hopi feedback pa ku esakinan. Na komienso nos ta bisa oke, kiko nos kier eduká nos oyentenan ku nan? Notisianan interesante, notisianan sea di historia, sea di futuro, teknologia. Um, y nos ta haña hopi feedback di hendenan hasta cu nan ta yama nos, puntra nos, ey, e noticia Sí, ey. ayer mes. Nos Sí, a haña ayer llamada, mes, sí, super ayer leuk. mes nos Please, a hasi haña. esei mas hopi, nos ke tene di boso. Asina mes, y nan por message nos tambe, manera semper Sí. nos ta bisa nos lianan ta habrí na 568 9000, nos ta riba Facebook, nos ta riba Instagram, riba, um, riba YouTube livestream tambe y cable canal 432. Um, y semper nos ta open pa scucha e feedback di bosonan. Um, y si boso kier ya haña tende un bes mas e noticia, boso por wak un bes mas ariba Facebook, ariba YouTube tambe, boso por scucha repeticion. Um, pero sí, nos tin un variacion di tur cos y esey ta algo semper um, ta hala atencion eigenlijk di nos oyentenan y nos kier keda semper asina. Y manera Gidi a menciona, dus aki nos ta bay ta ariba pantaya tambe, boso bay haña nos ariba Facebook. Y, Vooral Jen. Sí, y m'a comprende. Vooral Jen. Tur hende ke wak mas di bo, Jenny Ray. Nos ta bay hinga bos nan tur, no worry. Pero, um, mas ta comprende, Gidi, ku tin fireworks pa nos di shen episodio awe aya nan. Awe, Na hotel. shownan, shownan, nos a regla fireworks. Yega awe nochi, no? Una bomba. Aha. Bomba, no? Ay, abando de área di hotel, no ta pa 4 of July, no. No, No, ta pa 4 no, of no, July. nada, nada de avergonsa no, Nada, no. nos shen episodio Ta ta. paga pa durigo. Hopi, hopi great. Y mi ta echt hopi contento y agradecido tambe uh, pa por forma parte di e team. Pa asina nos por logra. Manera nos a bisa nos di 100.000 episodio y cu tur e otro No cosnan pressure. nobo, no pressure. tur e, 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 no, e novedadnan cu nos ta bay tin pa e programa. Sowieso mi, mi, mi ta haña great tambe pa menshoná ku um, nos ta hopi, hopi open pa feedback. Um, nos ta kere tambe den innová i krese i adaptá um, den kalke proseso. Si bo kier bira bon den loke bo ta hasi, bo mester ta open tambe pa feedback. Dus tur hende ku tin feedback, ku ta bisa, ah, mi ta gusta e parti ei, mi ke wak mas di esei of menos di esei. Kiko ta um, ku bo ke duna bo input? Nos ta hopi um, kontento di skucha esei. Sí, like, share, comment, tur kos pa nos por tin tur esei pa nos sigui krese. Komuniká ku nos, nos ta haña esei hopi leuk. Um, i por último mi kier a bisa, mi sa si bo ba kla ku e interview. Mi nos por sigui papia, pero Sí, nos tin sigur. news tambe. Um, Mi ta kere, mi ta papia pa nos tur, hopefully, ku e mas leuk di e proceso te ainda shen episodes, ku nos tin un team hopi gezellig. Ja. Hopi leuk. Echt waar. I ta bon eigenlijk ku no tin video ainda, pasobra nos ta hasi un tiki loko ki den tin ora. Desi ku ku Jenny Ray vooral, ami no, mi ta bon mucha. Ja. Y Elvis tambe shout out en nunca no que muestra su cara, pero No. sin Elvis tambe nos lo ta pegada en hopi cos. Dus mi sa que bo ta escucha Elvis, danki. y sí, hopi, hopi gezellig, hopi leuk tambe, semper nos ta traha bon hunto. Ora cu nos tin conflicto nos ta papia erover, dus it's good. Mi ta contento pa bisa cu nos ta traha hopi bon hunto. Teina. Y mi ta contento pa menciona Desi, no? Pasobra tampoco era Sí, nos a e ta na hopi nos sa que escondí. tei, pero e tei. E tei. Tur dia. Y scucha su programa Rock House. Asina mes. Nos ta haci varios cos. Nos tin un team uh, basta... Tur hende ta haci tur cos. Diverso, sí, sí, sí. Sí, sí. Pero mi ta contento, contento cu boso por a comparti cu nos tambe pa bosonan oyentenan por a tende un tiki tocante ken ta 90 grado, e team, ken nos ta y kico tur nos ta haci. Y den weekend tambe nos ta traha. De weekend tambe. Yep. Nos ta traha mañan Weekend mes. a tardi. Mañan mes nos ta bai ta bezig ku um, algun di nos kolaboradornan. Nos ta bai sinta ku nan, hasi un par di propaganda, commercials. Pasobra nan tambe Yes. boso por enjoy. Wak kiko tur mas 90 grado ta hasi. Dus keda pendiente. Paso mañan i riba nos Instagram story tambe boso bai wak un tiki behind the scenes kiko tur nos ta hasi pa bosonan. Desi bo ke bisa algo? Jammer. Okay. Desi bisa no. well, hopi hopi danki pa boso join nos awe i nos ta bai kontinua ku nos notisianan, manera semper. Danki. Y mi no por keda sin uh, recorda boso cu nos tin um, varios colaboradornan, dus um, mi tin cu menciona esaki na manera sempre pa bosa cu hasi bo cos. De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. I tambe pa un seguro di kas bon protegí, un seguro di outo bon kubrí, New India Assurance ta kla pa yuda bo ku esakinan, un kompania pa tur dia i tur situashon. I tambe un gym nobo, un estilo nobo ta Cuts and Curves, nan ta habrí te ku dies or di anochi. Keda den forma, keda den estilo ku Cuts and Curves. Bo ta haña mi mañan na Cuts and Curves, sin duda, manera semper ta train pa yega e meta ei. Ku tantu nos ta deseá i siguramente saludabel. I ora bo tin hamber i tan helá e pan saludabel ei, bo por pasa na kualkier di e shete sukursalnan di Subway i pidi bo sòp ku bo balans perfekto di proteina i berdura. I tambe, si bo ta buskando un lugar pa kome na Nort, pasa buska bo dushi kumida saludabel na Garden Fresh. Na Garden Fresh bo por buska sea bo wrapnan saludabel, Nan tin bowls, nan tin salada, smoothies y mas. Bo por disfruta di esakinan den breakfast, lunch of dinner. Pasobra nan ta habri di ocho or di mainta te cu nuebe or di anochi. Y pa bo disfruta di un pisca local fresco fresco, esaki bo ta haña na Anchor Fish, cu ta keda dilanti terminal di crucero. Local ta ricibi 25% di descuento. Y si bo bisa nan cu bo a scucha nos programa, bo lo haña un pan batí hasá cu keshi gratis acerca. Habri di diesunore mainta te cu ocho or di anochi. Y laga nos continua di biasen aki cu nos noticianan local pa awe nos di shen episodio di 90 Grado. Ata aki nos titularnan. E minister Wendrick Cicilia kier mira un cambio di presupuesto di e TPEF. Y Andy Cruz a perde su caso contra Ernst Young, pero lo bay hoger beroep. Y tambe nos tin uh, fracción di PPA cu a entrega un amienda pa move turismo di cantidad pa calidad. Y nos tin tambe noticianan internacional. Ka nos tin, por ejemplo, lo que ta e Cámara de Representantenan ku ta bai pasa e mega bill di Trump net awe riba 4 di juli. Tambe nos tin um, otro incidentenan ku a pasa internacionalmente. Sin lubida nos noticianan educativo y positivo. Laga nos cuminsa di biasen aki cu nos prome local. Minister Vendrik Cicilia, despues di tratamento di e fondo di TPEF, ta indica cu e fondo aki ta importante. pa ehekutá diferente proyektonan den e área turístiko. E ta un fondo pa por hasi invershonnan pa mehorá kalidat di produkto di Aruba. Minister Vendrik Cecilia ta elaborá. Cu nos ta presente den Parlamento pa trata locual cu ta presupuesto di TPEF, Tourism Product Enhancement Fund. Esaki tin como meta un fondo disponibel pa haci inversionnan pa mehora e calidad di producto Aruba. Y kico nos ta defini como producto Aruba? Esakinan por ta proyectonan infrastructural di embeyecimento, pero tambe locual cu nos a indica awe cu e fondo aki nos lo kier mira p'e simplemente wòrdu utilisá pa proyektonan di infrastruktura, pero nos kier mas un profundisashon. Nos kier mira un kambio di aksento unda ku e fondo aki ta wòrdu utilisá tambe pa lokual ta invershonnan den nos rekurso natural, den nos kapital humano. Pasobra nos ta konsiderá den nos vishon ku lokual ku ta importante pa maneho di turismo, lokual ku ta hasi nos industria di turismo unu eksitoso, ta lokual ku ta. Nos hendenan, nos kapital humano, nos ta forma e base di industria di turismo i tambe lokual ku nos tin pa ofresé komo Aruba, nos rekurso natural, e maneho di nos playanan, lokual ku ta importante tambe ta e diferente aspektonan kultural outéntiko di nos pais, lokual ku ta nos naturalesa, biodiversidat, tur esaki ta klave pa pa lokual ku ta importante. Tambe den e maneho di kon ta utilisá e fondonan aki i nos a mira awe ku den pasado anteriormente 80% di e fondonan ta wòrdu dediká eksklusivamente na infrastruktura i no ta wòrdu invertí den formashon di nos hendenan pa nan por upgrade nan mes pa ofresé mihó servisio òf den konservashon di nos naturalesa den maneho di nos beachnan i nos a bisa ku esaki ta e kambio ku nos kier mira. Un reunion ku si mi por mira bèk. Diferente preguntanan al caso di diferente parlamentarionan cu a tuma e reunion aki na serio, al contrario na locual cu miembro di parlamento Dangui Oduber a haci awe ta completamente un payasada politico ta locual cu nos por categoriza esaki. Ningun ponencia cu a bini dilanti no ta cuadra cu e realidad. Tabata Minister di Turismo Wendrick Cicilia. Y na salida di reunion di presupuesto di TPEF por a conversa cu algun parlamentario cu no a sali mucho contento for di reunion aki. Parlamentario Dangui Oduber ta indica cu e reunion tabata uno maratonico, unda cu parlamento completo a vota unanimamente pa e presupuesto. Reunion maratóniko, nos a kuminsá ocho ora di mainta, awor ku nos a kaba di terminá, nos a trata awe e presupuesto di TPEF, ku ta e Tourism Product Enhancement Fund di aña binti 25, un presupuesto ku na final di dia tur e 21 miembronan òf 20 miembro, so señor de mesa no tabata ta ei presente, e 20 miembronan presente a aprobá unánimamente, ta un presupuesto ku nos gobièrnu a laga atras, vários proyekto ku ta den pleno ehekushon, ke men tabata. Lógiko ku nos ta sostené e presupuesto aki, un presupuesto importante pa mehorashon di produkto Aruba, upgrading, mehorashon di infrastruktura pa mantené nos produkto Aruba kompetitivo. Ke men all in all tabata un dia largu pero hopi interesante si nos hasi vários pregunta tambe na Minister Cecilia. Loke nos a haya falta di dje si ta un minister ku ta demostrá liderazgo, un minister ku no tin un vishon kla unda e ke hiba nos turismo, no tin un maneho. I no tin un plan di akshon pa adresá e retonan ku tin den turismo na e momentonan aki. Nos ta mira un kaida den grado di okupashon, nos ta mira e tourism creditsnan ta bahando, nos ta mira e RevPAR ta bahando i nos no ta sinti ku tin e seriedat nesesario pa adresá i atendé ku e retonan ku tin den turismo na e momentonan aki. Tawata tin hopi pregunta i tawata tin hopi orador tambe i hopi di e preguntanan ku a wòrdu dirigí na Minister Cecilia no a wòrdu kontestá, ke men tawata tin hopi back and forth. Tabata tin hopi diskushon i e kontestashon di Minister Cecilia tambe a dura bastante largu i sin a bai al grano di kontestá nos preguntanan ke mester hiba diskursonan hopi largu i asina mes nos a haya falta di vários preguntanan ku I den e reunion aki lider di frakshon di PPA a entregá un amienda pa mehorá e preokupashonnan ku tin den turismo. Ku na promé lugá, manera mi a bisa na kuminsamentu, para bon. M'a instituí TPF na aña 2011 pa promé biaha. Awor mi ta wak di otro banda, no komo minister ku a introdusí TPF na Aruba. Mi ta kontento di mira tur e elogionan awe, dieskuatro aña despues ainda, pa e lei aki, e fondo aki ku m'a krea na 2011. I awe m'a make mei for di parlamento i p'esei nos a bin ku un amienda kaminda ku nos a buska e konsehonan hurídiko promé ku nos a presentá e amienda. Mi ta contento cu e respons cu tawata tin tanto di minister cu a mustra cu e tin sosten pa e idea cu tin patras di amienda. El a mustra hopi duidelijk cu ta e un amienda interesante. El a hasta busca advies pura pura. Nos no a hañele for di DWZ cu a bisa bo sa mihor hink'e den un initiatief wetgeving. Y di parti di fraccion di avp tambe mi por a scucha nan bisa tende cu ta simpatico etcetera etcetera. E politica, e mesun politica bieu di semper, dor cu ta fraccion di PPA a bin cune, no ke acepte. Esaki ta di dos amienda cu nos fraccion ta entrega den un periodo asina corto. Mi no a wak ningun otro fraccion, e grandinan tampoco, entrega ningun amienda te dia djawe. E amienda ta hou in, basicamente, cu tin un discusion den momentonan aki of tin un sentimento den comunidad cu ta bisa no more hotels, basta hotel. I práktikamente e lei aki loke ta bisa ta ku nos ta bai pone fondonan ku na e momentonan aki ta poní 20 dòler ku ta wòrdu kobrá dor di turista pa un sustainability fee ku na e momentonan aki no ta bai pa algo sostenibel, ta bai simplemente pa un gasto di operashon pa loke ta trata e prosesashon di awa sushi, RWZI. Kaminda ku bo ta pone esaki na TPF. Kaminda bo ta pone fondo ei disponibel pa mehorá servisio, produkto, invirtiele den den seguridat, den kaminda, infrastruktura, etcetera, etcetera. Pero tambe bo ta krea den TPF meskos ku ata, m'a bisa nan tambe awe, meskos ku e tempu ei na 2011 ku m'a krea sui generis ata, nan yam'é ata Bank, nos tur ta kòrda te dia djawe, mi ku nan what about nos ta krea un banko nobo, un di dos banko, pasobra e banko ei a resultá positivo, tur gobièrnu ke a traha kuné, tur a gosa di djele, ban traha un di dos banko, meskos. Den TPF, kaminda ku bo ta krea un contingency fund, meskos ku ata tambe tin, pa ora nos negoshá ku e hendenan ku awor aki nan tin un derecho atkirí. Tabata lider di frakshon di PPA, señor Otmar Oduber. Andy Cruz ta ex-director di Lotto pa Deporte y actualmente ta parlamentario di pais Aruba y a perde su caso contra di Ernst Young. Andy Cruz a elabora riba su caso cu tin mas o menos 14 aña andando. Pero, si mester bay mas leu pa busca rason y e mester tarda un pa dos aña mas tambe ta ok, segun Andy Cruz. Tuma nota di un vonnis o sentencia di un caso cu tin rond 14 aña andando hopi aña. I esei no a kai na mi fabor den e kaso aki. Kiko e ta enserá? Nos ta kòrda na 2010 mi a wòrdu kitá for di loto e tempu ei. A tuma hopi aña kal un trayekto pa kumsa un kaso kontra Ernst de Jong, esun ta skirbi e rapòrt den e kaso aki. E kaso ei nos a gan'é den hoger beroep, nos a gan'é den kasatsi, unda ku den kasatsi nan a vernietig e rapòrt ei, pasobra ta basá riba e rapòrt ei e hues na 2010 a tuma e desishon. Anto, ku mi por kòrda, den e último vònes di kasatsi ta bisa, ok, ku tin daño, no, schade, sí, pero ta bira un otro kaso pa bo bai claim un tipo di schade. Dus e kaso ei nos a kumsa kuné un aña i mei pasá, segun mi, na final di dia ku un claim ariba Ernst Young. Ernst Young a hinka loto aden di vrijwaring bèk, dus esei ta algu hurídikamente kon nan a atendé ku esei. Anto, ariba e kaso ei, ayera a bin un sentensia, nos a spera e sentensia di ougùstùs ongeveer, mi a wòrdu spliká, dus yera mi a wòrdu tiki sorprendí ku e sentensia. Mi no a haya chèns di pasa esei kompleto, ta yera tardi, nos tabata drùk te anochi ku otro aktividatnan, awe mi ta ocho or kiden, ora den un break lo mi kombersá ku abogado riba e parti aki, un kos ta sigur ku nos lo bai hoger beroep, nos a gustumá di kana bo kamindanan legal ku bo tin, esei ta konta pa nos i pa tegenpartij, bo por bai hoger beroep i despues kasati. Ta se trayecto un tiki mas largo. Algo si cu mi ta lamenta, mi ta bisa voorop, cu tur respect, e mesun huez cu a atende e caso na 2010, den e caso aki cu a atende cu e caso dia cu nan a move mi for di trabou, el a baha cu pensioen despues, el a bin bek Aruba riba contract, anto den e caso di schade, e mes ta tuma e caso, e mes ta duna un decision. Nos ta haci esey toch un tiki conflictivo, mi ta bisa hopi rustig, pero nos lo atende esaki cu abogadonan, nos lo bay hoog beroep, nos lo cana e camindanan cu ley ta duna tur ciudadano y e contrapartidonan pa cana. Tabata Andy Cruz, ex director di Lotto pa Deporte. Y nos ta bay un break, keda cu nos, ora nos bin back nos ta continua cu nos noticianan internacional. Saludabel y fresco, saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe 66, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oinda nos ta back y mi quiero recordar bo cu pa Aruba su department store un bota haya tur cos bou di un dak for di electronica pa cortina ta Lucky Store. Y tambe bo por pasa disfruta di un dushi coffee fresco. Bo mester hasa aki na Coffee Break caminda bo ta haya un coffee cu nan mes ta roast aki nan na Aruba y prepara pa bo. Pasa busca di bo awe mes na final di Kaya Grandi. Yora bo subi kaya percura bo keda den comunicacion y link up cu Seitar creando conexion. Y si bo ta sinti cu e bista cambia y e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa cerca Optica Moderna unda cu tin bril pa tur hende y servicio vap vap. Haci bo cita awe mes einan cu Optica Moderna pa asina bo disfruta di e servicio vap vap cu nan ta brinda nos isla. Y nos ta continua cu nos noticianan internacional. Yawe 4 di juli, e noticia di mas grandi na Merca ta loke ta trata e mega bill di Trump, lo cual cu e ta yama e big E Big Beautiful Bill. Asina e mes ta yam'el. E Cámara di Representantenan ta pa ta bai pasa of a pasa e mega bill di Trump awe 4 di juli. Ayera 3 di juli republicanonan di House of Representatives, e Cámara di Representantenan di Merca, a aproba e proyecto aki di ley di impuesto y gasto di 4.5 triyon di presidente di Merca Donald Trump. E Cámara di Representante ta un di e dos cámaranan di Congreso. E ta e cámara mas abou, cu e Senado como e cámara superior. E cámara ta componé di 435 representante cu derecho na voto, cu e cantidad di representante di cada estado determiná pa e tamaño di su poblacion. E pieza di legislacion principal di Trump, Ku e mes, manera mi a menshoná, ta yamá e Big Beautiful Bill. Si mi pas'é na papiamentu, mi lo bisa e ora proyekto di lei grandi i bunita. A enfrentá opheshon grandi di di e demókratanan i tambe di algun republikano. Na kuminsamentu di e siman aki, Senado a pasa e proyekto di lei 51 50 ku visepresidente JD Vance kibrando e empate. Despues di aprobashon di Kámara, presidente Trump ta programá pa firma e proyekto di lei awe durante e seremonia di Kas Blanko, kumpliendo ku e deadline di kuatro di yüli. Aki mi ta bai duna boso un resumen simplifiká di e elementonan mas notabel den e mega bill di kasi mil página. Imaginá bo. Primeramente. Ta bai tin redukshon di belasting. Redukshon signifikante di impuesto, spesialmente pa e kasnan mas riku, ku un kòrtamentu promedio di alrededor di 66 mil dòler pa e un porsiento mas haltu. Di dos, ta bai tin kòrtamentu di ret di seguridat sosial. Esaki ke men redukshon den finansiamentu pa programanan manera Medicaid i asistensia di kuminda ku ta impaktá individuonan i famianan di entrada abou. Di tres, ta bai tin e kambionan di polítika di energia. Esaki kier men eliminashon di sosten federal pa fuentenan di energia renobabel manera solar i biento, ku un kambio pa promové produkshon di fossil fuels. Ademas, e proyekto di lei ta inkluí polítika di imigrashon mas estrikto i finansiamentu pa konstrukshon di un muraya riba di e frontera entre Merka i Meksiko. Durante e próksimo dékada, e Ofisina di Presupuesto di Kongreso ta proyektá ku e proyekto di lei lo agregá 3.3 triyon dòler na e défisit di e pais i lo laga 11.8 miyon sin kobertura i lo promulgá e kortamentu di Medicaid mas grandi desde añanan 1960. Laga nos skucha un audio ku mas splikashon. Trump's big, beautiful bill will make America more indebted, more unequal, and less green. Here are four things to know. The first is that the bill is big. Really big. Nearly a thousand pages of tax cuts, spending reductions, and new outlays for things like the military and the border. Senators have been voting on trillions of dollars in spending with barely any time to check the details and on hardly any sleep. The compressed timeline and lack of transparency makes it easy to slip in extra provisions, which are hard to get rid of once they become law. One big effect of the bill will be to significantly increase America's budget deficit, which is already huge. It's projected to rise by a cumulative $3 trillion over the next decade, mainly because the bill makes permanent some of the temporary tax cuts that President Trump signed into law in 2017 and adds some new ones. It also increases spending on defense, border security, and non renewable energy production. Some forecasters are optimistic that the tax cuts will push more workers into the job market and incentivize investment. Other modelers are less optimistic. This chart predicts that the bill will initially boost GDP growth, but over a longer period will be a drag on the economy. That's mostly due to higher interest rates. Eventually, the government will need to cut spending and raise taxes. But it looks like Congress and the president won't do that until they're forced to by the bond market. To partly offset all this spending, the bill contains proposed cuts too. Chief among these are cuts to Medicaid and allowing Obamacare premium subsidies to expire. Both programs are relied on by millions of low income Americans. Nearly 12 million people could lose health insurance over the next decade as a result. The bill will hasten the phasing out of Joe Biden's green energy subsidies, which are now due to end in 2027. This chart shows the projected effect. The amount of clean energy added to the grid by 2035 will be about one third of what it would have been if the energy tax credits were kept. Critics, including Elon Musk, say that by slowing down new generating capacity, it will hurt the economy and delay the development of AI. Donald Trump says his bill will cut spending, spark growth, and put more money in American pockets. That's partly true. Millions will indeed benefit from the extension of personal tax cuts. But they will disproportionately benefit the well off, and those tax cuts are paired with much smaller spending reductions. It's certainly big, but it is not beautiful. Sinceramente, tabata un poco insight manando bisa pa loke ta trata e Big Beautiful Bill aki ku presidente Donald Trump a pasa awe. De otra noticia, Penn lo elimina record di Lia Thomas y prohibí atletanan transgénero den deporte femenino. Universidat di Pennsylvania a bai di akuerdo pa prohibí atletanan transgénero di kompetí den deportenan femenino i pa kita e rèkòrt di e eks landadó Lia Thomas. komo parti di un akuerdo ku e Departamento di Edukashon di Merka. Penn a drenta e akuerdo di resolushon djamars promé di yüli pa kumpli ku Título nuebe i Doe a anunsiá ku e universidat tabata bou di investigashon en konekshon ku e kaso di Lia Thomas, kende a bira e promé atleta abiertamente transgenero pa gana un título di Divishon Uno di NCAA. Bou di akuerdo, Penn lo restorá e rèkòrtnan di landamentu i títulonan di su atletanan femenino ku a wòrdu kibrá pa Lia Thomas. E universidat tampoko lo no permití atletanan transgenero pa kompetí den programanan atlétiko femenino i e tin ku manda kartanan di diskulpa personal pa landadónan impaktá. I den otro notisia, nos a tende tokante di aksidente di Diogo Jota i su ruman ku a fayesé ayera den un aksidente trágiko na Spaña. Un aksidente trágiko outomobilístiko a tuma bida di Diogo Jota, hungadó di selekshon nashonal di futbòl di Portugal i estreya di Liverpool huntu ku su ruman hòmber André Silva. E aksident a sosodé ayera djaweps riba kamindanan di Spaña, segun konfirmashon di Federashon di Futbòl di Portugal. E trágiko susedido ta bin apénas dos siman despues ku Diogo a kasa ku Rute Rute Cardoso, kende ta mama di nan tres yunan. Segun investigashon di Guardia Sivil di Spaña, E aksident a tuma lugá den mardugá ora ku e tair di e outo a rebentá, resultando den e aksidente fatal. La estrella de Liverpool Diogo Jota murió este jueves por la madrugada en un accidente automovilístico en Cernadilla, en el noreste de España, junto a su hermano Andrés Silva, también futbolista profesional. La Federación Portuguesa de Fútbol confirmó el incidente y dijo estar totalmente devastada por la muerte de los jugadores. Jota, de 28 años, se casó hace apenas semanas con la madre de sus tres hijos, Ruth Cardoso. Una investigación inicial por parte de la Guardia Civil de España apunta a que el incidente fue causado por un reventón de un neumático al adelantarse a otro auto. Tras el impacto, el vehículo se incendió y ambos ocupantes fallecieron. Medios españoles informan que los hermanos viajaban en un Lamborghini, pero aún no está claro quién conducía. Asina mes, e tabata nos noticianan internacional. Laga nos continua cu algun noticianan mas local. Y den e fin di siman aki, un biaha mas Santa Rosa ta bai tin su pop-up market. Vocero di Santa Rosa, Randy Maduro, ta labora mas di loke ta bai tin mañan. Correcto. Nos pop-up marketnan ultimo lunanan sigur tabata di apreciá y admirá tambe na nos productornan local cu ta cuminsá. Trabou di cunucu nunca ta trabou fácil y bo bisa suave, semper ta un trabou duro y nos ta admirá y apreciá locual nan ta haciendo y sigur tambe na momento cu nos extendé nan un invitacion pa participá den nos pop-up market, Mesora nan ta reakshoná i nan tambe di nan banda semper agradesido pa loke nos di Santa Rosa ta ta ofresé na nan pa nan por sali den nan produkto i atrobe esaki ta pa yuda abastesé e demanda ku tin akinan na Aruba tambe. Pasobra bèrdat na momento ku nos saka nos flyer, nos saka nos informashonnan mesora e reakshon ta positivo di tur banda tambe no, tanto di Santa Rosa, di nos produktornan lokal, di e e konsumidornan ku ta ku ta hasi e demanda aki asina grandi i atrobe sigur nos pòpòt markanan semper ta eksitoso. Mi tin ku bisa tambe sigur djasabra awo for di ocho or pa diesunor di mainta yega akinan na Santa Rosa. Nos tin atrobe den nos kinderboerderij, si tur kos ta bon, nos ta bai tin mas o menos un diesinko pa dieseis di nos produktornan lokal ku ta bin pa ofresé nan produktonan fresko. Mi ta kere ku sigur bin trempan pasobra esun ku yega trempan ta bebe awa limpi i atrobe bo por mira e e diversidat di di e produktonan ku ta bai wòrdu ofresí atrobe den nos merkado ta ta elogio so nos tin pa esei. Nos ta bai tin fruta, nos ta tin berdura, nos ta bai tin karni fresko, kier men nos ta bai tin microgreens, bo mesa. Un un ampliashon grandi pa loke ta trata nos nos pop market di pop up market di diasabra awo y mi ta kere cu sigur e publico di Aruba semper ta sostene nos pop up market. E pop up market ta tuma luga na Santa Rosa mes y lo bay tin diversidad di producto cu ta keda traha na Aruba mes pa bende. E agricultornan ta cla pa saca nan productonan fresco fresco na e comunidad di Aruba y Santa Rosa ta invita Aruba completo pa bin apoya nos agricultornan y cumpra nan berdura y carni fresco. Berdad nos a hacia den nos kinderboerderij cu ta e Cunucu Chabelito na Papiamento Crioyo. Hopi hende a haya esaki sumamente tremendo idea, nan a gusta e concepto y atrobe esunnan cu bin cu yu, nan bin cu nan yunan. Nos tin algun bestia den nos Cunucu Chabelito caminda cu nan por haci compras, disfruta di e productonan cu nos tin, fruta, berdura, carni fresco y e chikitinnan tin chens di mira e bestianan cu nos tin den nos Cunucu Chabelito. Y manera bo ta bisa si esaki a trece Un dushi ambiente tambe riba e djasabra mainta ei, entre djes ocho ku djesun, kaminda ku, bèrdat, laga e mucha kana rònt un rato, mira e bestia, atmirá nan i sigur e mayornan ta hasi nan kompra. Wak, atrobe, no? Bèrdat, kisas bo tin un mata di mango grandi na kas ku ta pariendo den e dianan aki ta sorsaka, mango, dragon fruit tambe. Sí, si bo tin i bèrdat bo no por sali for di dje, dal nos un kòl akinan na Santa Rosa, 585 8102, puntra pa Carola German òf Randy Maduro. Sigur, si nos tin, nos ta traha un lugá, òf si nos no tin, nos ta traha un lugá pa pa abo por yega bin ku bo frutanan fresco i sigur bo ta mas ku wèlkòm pa bin Pone bende nan akinan sigur den nos pop up market sigur. Tabata vocero di Santa Rosa, señor Randy Maduro. Tin diferente beachnan rond di Aruba cu a keda drecha. Lamentablemente e beach na Mangel Halto tin hopi daño ta keda haci constantemente y esaki ta un situacion di lamenta. Segun Tyson Lopez, director di Aruba Conservation Foundation. E ta sigui elabora. E area protegi di Mangel Halto tambe e berdad. Mas y mas bo ta wak presencia di hende, dus hopi hende ta bishitando e area aki, mas cu nos a experiencia den pasado. Anto eynan tambe nos tin bari sushi y nos tin hende ta piki sushi regularmente. Ora mi bisa regularmente e ta pasa eigenlijk tur dia. Nan ta piki sushi enanan. E den weekend nos sa ku tin hopi mas bishitante enanan. Anto enan tambe ta eigenlijk mesun konseho, please si bo bin ku bo sushi bai kuné bek. I lokual ta pasa mayoria bia ta si tin un baria i tin hende purba propia tambe riba dje i despues esaki ta bula bai. Anto esaki ta please hiba e sushi bek. Nos ta nos ta bezig piki nan pero awoki mes nos a haña un karta tambe di e bario ku nan tambe ta preokupa di e kantidat di hendenan ku ta bishita e area. I ku nos tambe mester sigui hasi nos trabou e ora einan. Kere desde e ultimo ku a bisa esei ta unda nos ta pensando eigenlijk pa tin un hende pero ku den e kaso aki nos sa ku nos ta traha huntu ku por ehempel polis anto nan ta kontrola si un hende ta hasiendo nada ilegal pero nan ta pasa nos tin nos nos tin un ranger ta pasa tambe einan diario pero e ta bo bisa un djesinku minuut einan anto mientrastanto bo tin aktividat ful e dia. Y tambe señor Tyson Lopez ta indica cu ta kere cu mester cuminsa pensa den e direccion pa tin un persona constantemente cu ta vigila y cu ta cuida e area. Dos aña pasa a cuminsa embeyece e area y hasta un palapa a ser kima. Sin embargo ta kere cu mester cuminsa cu un campaña di concientisacion. Esaki ta konan ku eigenlijk nos tin ku evaluá e ora kon pa nos pone At least un hende einan i por dat den e periodonan mas druk, pasobra nos tin un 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 people counter einan tambe, dus nos sa mas o menos kuantu hende ta bai den e área i ki ora tin e kantidat di hende, dus asina ei mi por plan in mihó ki ora mi ta manda un hende tambe pa minimalisá e impakto. Anto souiso e ora wak e ora si unda bo ta si bo ta pone mas barí unda bo ta pone mas barí i make sure ku e ta wòrdu kolektá tambe esei ta hopi importante. I aktualmente nos ta bezig eigenlijk pasobra ku mi kisa aña dos aña pasá nos a kuminsá ku e palapanan abou mientras tanto tin un kimá nos ta bezig ku ata tambe pa nos drecha esei pasobra awor ku nos ta bai replasá tur e palapanan bieu eigenlijk riba e kosta. Anto parti di e proyekto ei ta tambe renobá esun ku a kima. Esei atrobe mi ta bisa. E ta e ta eigenlijk nos ta pone nan pa pa hende por disfruta di e area pero nos mester cuida nan tambe no hiba nan no ta e mihor solucion anto ora e ta keda costa cada biaha pa nos por drecha esakinan. Locual nos debe haci ta cu na e palapanan cu nos ta pone nos ta pone borchi bo ta eynan caba esey ta e intencion pero si nos ta kere tambe nos mester cuminsa eigenlijk no solamente nos mes pero un campaña nacional di concientisacion pasobra cu E ta keda eigenlijk e comportacion di hende ta locual cu bo mester cambia. Y laga nos continua cu nos noticianan educativo. E titulo di e siguiente noticia educativo ta Fungus den grafnan antiguo di Egipto por wordo usa pa bringa cancer. Asina mes Aspergillus flavus A sobrebibí pa milenionan den kambernan di entiero di Egipto, solamente pa kousa desaster riba e timnan ku a koba nan. E morto prematuro di e arkeólogonan ku a deskubrí e tumba di rei Tutankamun a kondusí na storianan di un maldishon di farao, pero investigadornan awor ta kere ku e fungus tóksiko por ta e futuro di e tratamentu di leukemia. Fungi a duna penicilina. Fungus a duna penicilina, asina Sherry Gao di Universidad di Pennsylvania, autor principal di e estudio, a bisa. E resultadonan aki ta mustra cu hopi mas remedi deriva for di producto natural ta keda pa wordo pa ser haña. E team di Gao a isola molecuulnan di Aspergillus flavus, i a tèst nan kontra un rango di kansernan komun, tumando nota di un efekto potente riba e sèlnan di leukemia. Naturalesa a duna nos e botika inkreibel aki, asina Gao a agregá, i e ta sigui bisa ku ta keda na nos pa deskubrí su sekretonan. I den un notisia positivo titulá Mundo ta hasiendo progreso riba labor infantil. Asina ta conclui e ultimo evaluacion di labor infantil globalmente. Esaki ta un noticia hopi positivo. Publica pa e Organisacion Internacional di Trabou a calcula cu tin 22 miyon mucha menos trahando awo ku na en komparashon ku aña 2020. E kantidat di mucha ku ta traha den industrianan peligroso a baha ku mas ku mas ainda, esta ku 25 mion mucha, durante e mesun periodo, el a agregá. E progreso aki ta un notisia hopi bon biní, speshalmente den lus di e oumento den e kantidat di muchanan den labor infantil den e periodo di kuatro aña anterior, di 2016 pa 2020, asina e rapòrt a señalá. Sinembargo, ku kasi 138 mion mucha, di ku ta konsistí di 59 mion mucha muhé i 78 mion mucha hòmber, ta kalkulá pa ta enbolbí den e labor infantil aktualmente rònt mundu, ainda tin hopi mas trabou pa hasi. Dus siguramente e ta algo ku manera sa menshoná tin hopi trabou mas pa hasi, pero siguramente ta keda positivo ku tin 22 mion menos mucha trahando en komparashon ku aña 2020. Oyentenan, hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y pa un seguro di cas bon protegi, un seguro di auto bon cubri, New India Assurance ta cla pa asisti bo. Dus hasi bo paso sabi, cumpra bo seguro na New India Assurance y asina bo por biba bo bida cu un sonrisa y cu un tranquilidad cu bo tin esakinan gecovered pa New India Assurance. Y Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi awe cu un gym nobo, un estilo nobo, un bista nobo ariba bo curpa. Bo ta logra esaki na Cuts and Curves. Nan tin pakete pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo cu hopi energia y ambiente motivante pa bo logra bo meta. Masha masha danki pa sintonisa 90 Grado un bes mas cu awe nos di shen edicion cu nos ta celebrando awe. No lubida pa bo bo por haña nos ariba Facebook page, ariba Instagram page, bo por follow nos tambe ariba YouTube, nos ariba Canal 90 FM ariba YouTube, bo ta haña nos ariba e live stream tambe y riba cable canal 432. Deseando bo un feliz weekend y recordando bo pa acompaña nos un bes mas djaluna, djesesor di merdia aki mes na Canal 90. Cu Desi trae control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Un feliz weekend. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèrdad? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion.